Ciamar a tha sibh? Fàilte gu Aonad 15. Aonad 15. In this unit, we'll be looking at ways of giving instructions. We're going to be looking at a number of commands, and as a change to our usual pattern, we'll be starting with those you'd most likely to give to a close acquaintance, or to a child. Two very common commands are shut and open. Shut is dùin. Dùin. Open, fosgail. Dùin. Fosgail. What are we being asked to open and shut here? Tha e fuar an-diugh. A Chaluim, dùin an uinneag. A Mhòrag, dùin an doras. Phew, tha e teth an seo. A Chaluim, fosgail an uinneag. A Mhòrag, a Mhòrag, fosgail an doras. Tell a close friend to shut the door. Dùin an doras. Dùin an doras. Tell a close friend to shut the window. Dùin an uinneag. Dùin an uinneag. Tell a close friend to open the door. Fosgail an doras. Fosgail an doras. Tell a close friend to open the window. Fosgail an uinneag. Fosgail an uinneag. If you are on the phone or in the middle of doing something and are disturbed, a handy command is fuirich mionaid. Wait a minute or hold on a minute. Mionaid. Mionaid. Fuirich mionaid. Halò? Sruighlea, 3, 6, 4, 7. Ò, halò, a Mhòrag. Ciamar a tha thu? Dè? Calum. Dè? Fuirich mionaid, a Mhòrag. Tha Calum aig an doras an-dràsta. Madainn mhath, Sruighlea, 2, 3, 4, 7. Madainn mhath, Anna. A bheil Gordon an sin? Tha, fuirich mionaid. Some commands are really ways of giving encouragement or getting a person going. Three commands like this are trobhad, come or come on. Trobhad. Siuthad, go on, have a go, give it a try. And tiugainn, come on, let's go. Tell someone to come to you. Trobhad. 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 Give them some sympathy. Come on. trobhad. Give a child or friend some encouragement to do something. Go on. Siuthad. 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 You're late for a concert. Encourage your partner to get moving. Let's go. Tiugainn. The last batch are most likely to be used with children, although there's no reason why they shouldn't be used with an adult you know well, if the situation arises. Watch out for suidh sìos. Sit down. Suidh sìos. Suidh sìos. Bi sàmhach. Be quiet. Bi sàmhach. Bi sàmhach. Bi sàmhach. Thalla, go away. Thalla. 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 And the last one, na dèan sin. Don't do that. Na dèan sin. Na dèan sin. Alasdair, suidh sìos! Suidh sìos! Fiona, suidh sìos! A Chaluim, na dèan sin, a ghràidh. Na dèan sin, na dèan sin. Mamaidh! Mamaidh! Bi sàmhach, bi sàmhach, tha mi trang. Pow, pow, pow! Anna, thalla, tha mi ag iarraidh biadh a dhèanamh. Tha mi ag iarraidh biadh a dhèanamh. I want to prepare a meal. The two school children were told to sit down. One child was told to be quiet because his mother was trang, busy. Èistibh a-rithist. Alasdair, suidh sìos! Suidh sìos! Fiona, suidh sìos! A Chaluim, na dèan sin, a ghràidh. Na dèan sin, na dèan sin. Mamaidh! Mamaidh! Bi sàmhach, bi sàmhach, tha mi trang. Pow, pow, pow! Anna, thalla, tha mi ag iarraidh biadh a dhèanamh.